Fakta kocak tentang teh. Ternyata teh itu minuman paling populer di dunia. Bayangin aja, setiap hari dunia ngabisin 3 miliar cangkir teh. Itu berarti lebih banyak teh diminum daripada kopi, soda, atau bahkan air putih. Gokil banget kan? Jadi varian teh kayak teh hijau, teh hitam, teh olong, semuanya punya manfaat unik kayak ningkatin metabolisme sampai bikin rileks banget. Oh iya, tahu nggak, tradisi minum teh udah ada sejak 2737 sebelum Masehi di Cina. Waktu daun teh nggak sengaja jatuh ke air panas kaisar, 神农 dari situlah teh jadi budaya dunia. Kalau kalian tim teh manis, teh tarik, atau teh tawar, share dong favorit kalian di kolom komentar.